Bismillahirrahmanirrahim. Dan adalah yang empat perkara ini jalan nadar mereka itu dan jalan mengambil dalil mereka itu yang jadi daripadanya syuhud segala orang yang ahli tarik dan makrifah mereka itu. Maka yang awal itu mengambil dalil ia pada kun hingga dilihatnya. Hingga dilihatnya, ha. Nyoe kali ni, kuputar tulisan ni. Peue tulisan tu? Atau. Ya. Atau tiada. Mengambil dalil mereka itu jadi daripadanya syuhud segala orang yang ujung pada kun hingga dilihatnya atau tiada, meunan keuh? Ya. Dan adalah yang empat perkara ini jalan nadar mereka itu dan jalan mengambil dalil mereka itu yang jadi daripadanya syuhud segala orang yang ahli tariq dan makrifah mereka itu. Maka yang awal itu mengambil dalil ia pada kun hingga dilihatnya atau tiada pada kun itu melainkan yang mempunyai kun. Dan yang kedua itu menilik ia kepada hakikat ilmu wujud yang ka teuka hana tulisan. Ilmu wujud yang, ilmu wujud yang kun belum wujudnya. Dengan pikir dan nadar, maka diketahuinya dan ditahqiqkannya bahwasanya sebelum wujudnya kepada yang menjadikan wujud, dan adalah demikian itu dalilnya atas yang satu yang menjadikan. Dan yang ketiga, tiada memandang ia kepada kun, dan tiada diketahui ijadnya, tetapi mengambil dalil ia atas kun itu dengan makun, dan ini terkadang menunjukkan hak akan dia dengan dia atasnya. Dan yang keempat itu, fanalah ia daripada nadar dan khabar, maka adalah fana baginya itu keadaan nadar, karena bahwasanya tatkala fana yang tiada, maka kekal yang tiada dahulu oleh tiada. Penjelasan dasar adalah matan man ra'al kauna wa lam yusyhidhu fihi al wa'dahu wa lam yusyhidhu fihi au indahu au qablahu au ba'dahu faqad a'wazahu wujudul anwar. Kemudian manusia secara kemanusiaan biasa, hanya yang jeuh disaksikan adalah benda yang na, alam. Tangieng alam adakala alam ateueh, tangieng alam adakala alam miyueb. Sesudah alam yang na dalam pandangan mata talihat, adakala alam yang tinggi dan alam yang bawah, tetapi hana deuh takalon lé geutanyoe dan hana deuh tasaksikan pada alam nyan, atau hana deuh taeu watée taeu alam nyan, atau hana deuh takalon sebelum takalon alam nyan, atau hana takalon Allah Taala sesudah kalon alam tersebut, faqad a'wazahu wujudul anwar, maka ureuëng tersebut adalah ubena sinar untuk melihat, menjadilah orang itu tertutup sehingga ubena sinar keumalon hana deuh lé. Artinya, manusia mengetahui dan memaklumi Allah Taala adalah na lhée sisi dalam pandangan Teungku. Yang pertama, manusia mengetahui dan melihat Allah Taala adalah bak ikalon kun, bak ikalon alam hinan jiteumé na Tuhan. Kon Allah dalam alam. Dan yang kedua, jiteumé Allah bak watée ikalon alam. Kon fihi, tetapi indahu. Dan nyang keulhée jiteumé Allah Taala lé ureuëng nyan qablahu, sebelum kalon alam. Dan yang terakhir adalah meuteumé Allah Taala ba'dahu, 'oh lheueh kalon alam. Sama dengan ngon takalon alam na saboh peringkat meuteumé Allah, Bak watée kalon alam saboh peringkat meurumpok Allah, sebelum melihat alam bisa jadi peringkat meuteumé Allah, dan sesudah adalah melihat alam, baru meurumpok tinggai jih Allah Taala meuteumé. Kalau demikian, nyang kesimpulan jih Allah tetap saboh zat yang wajib wujud, tateumé kesempurnaan dan kamalnya Allah Taala, tingkat meuteumé Allah wujud dan Allah kamal itu adalah menurut tahap. Yang sebagian daripada hamba Tuhan itu geuteumé Allah Taala dalam posisi yang tapeugah meunokon, yaitu dalam posisi kamal dan dalam posisi yang sempurna, adalah pat geuteumé Allah Taala dalam posisi yang semesti jih menurut Allah Taala. Bak geungieng lam alam geuteumé. Lam alam geuteumé, artinya lam alam geuteumé, dalam na alam lam nyan geuteumé. Nyang semacam geuteumé adalah Allah Taala indahu neuku. Kon lam alam, kon fihi geuteumé, indahu neuku. Antée watée ka kon lam alam, tapi di binéh dan beserta di kutika alam. Sedangkan nyang keulhèe geuteumé kalon Allah Taala dengan posisi yang sempurna dan sebagaimana mestinya, yaitu qablahu, gohlom alam geukalon Allah ka meuteumé. Tingkat nyang keulhèe nyang keupeuet adalah meuteumé alam dengan bagaimana semesti jih adalah ba'dahu, lheueh kalon alam. Kalau demikian, tateucok kesimpulan nyang bahwa Allah tetap na, tetap sempurna, dan tetap dumpeue lagée sifeuet nyang hana sa ngon sifeuet alam. Pajan tateumé Allah Taala nyan lagée sifeuet nyang semesti jih, bisa jadi bak watée geutanyoe lam alam, bisa jadi bak watée geutanyoe adalah di nan yoh gohlom takalon alam, bisa jadi geutanyoe bak watée takalon alam, bisa jadi tateumé adalah sesudah kalon alam. Meunyoe meunan, lhée macam, peuet macam nyang ka teuseubut han cit meuteumé Tuhan. Han meuteumé fihi, han meuteumé indahu, han meuteumé qablahu, han meuteumé ba'dahu, nyan tanda ureuëng teuseubut adalah faqad a'wazahu wujudul anwar. Nyan tanda jih ureuëng nyoe hana meubacut piléh sinar iman nyang na lam dada, meuteumé nyang bawa keupada ureuëng teuseubut. Apabila na kira-kira ureuëng nyan na sinar nyang na lam dada, na sinar iman, ka han meuteumé fihi, meuteumé kira-kira jih indahu. Ka han meuteumé indahu, meuteumé qablahu. Han meuteumé qablahu, meuteumé ba'dahu. Nyang meuteumé meusti meuteumé. Jadi apabila han meuteumé, tiada kalon-kalon peue. Peue makna meuteumé? Meupat. Peue makna meuteumé kira-kira meukri? Peue makna meuteumé meujan? Kon makna meuteumé. Peue cit nyang teuteumé lé geutanyoe adalah lagée nyang ka na labet di dalam droe jih, yaitu muwafiqun lil haqqi, Allah na. Tateumé na lagée na tingkat jih adakala. Tateumé na Allah lagée na adakala fihi, dalam takalon alam. Tateumé na lagée na adakala bak watée takalon alam. Tateumé na lagée na sebelum takalon alam. Tateumé na lagée na lheueh kalon alam. Meunyoe meunan, ban peuet sisi han tateumé na lagée na. Adakala han tateumé na. Adakala tateumé na tapi kon lagée na. Nyan tanda jih ureuëng nyan ka a'waza nyan. Na item phon. Ya. Sama dengan lagée na lé takali lé kiban ma, kiban kira-kira jih adalah muwafiqun lil haq. Kiban na nyang na bak Allah. Na nyang na bak Allah Taala adalah payah tapeugét dalam keuteuntuan jih, harôh na nyan na nyang kira-kira na nyang sempurna, na kamal. Karena Allah Taala meusifeuet deungon zat nyang kamal, adapun zat nyang kira-kira jih sempurna dalam segala sifeuet kekurangan. Apabila Allah Taala dalam posisi adalah zat nyang kamilin, zat nyang sempurna, dan kemudian adalah Allah Taala nyan beuteuteumé na dan na nyan beusempurna, payah takali ilée nyang teuh nyang geukheun na dan meunyoe lagée nyan na lagée dikeue nyoe geukheun na nyan na adalah Allah Taala kamal. Tapi meunyoe lagée taakui na lagée nyan beuntuk na, nyoe na nyoe kon sempurna. Teutapi na nyang lagée nyoe rupa geukheun na nyan adalah na kureueng. Meunyoe meunan adalah na dua macam nangko. Na nyang na kira-kira jih Allah Taala itu adalah jamal dan kamal, dan na Allah Taala na alam juga nyang na hana kamal. Meunyoe meunan Allah harôh meusifeuet deungon sifeuet kamal dan geutanyoe harôh meusifeuet deungon sifeuet kureueng. Meunyoe meunan tateumé kureueng bak ureuëng, tateumé kureueng bak alam, maka sama dengan ka taturi alam. Tateumé sempurna bak Allah, tateumé sempurna sama dengan ka nyoe nyan Allah. Cuma taneukalon nyang teuh sempurna, nyang teuh kureueng. Sempurna ka tateumé, sempurna hana taturi, hana kheun teumé. Kureueng ka tateumé, tapi hana taturi teuh kureueng, hana teumé. Kheun tanyoe kureueng pakon, hana jaroe umpama. Siblah, nyoe nyang kureueng kon. Kheun tanyoe hana sapeue na nyang hana gét bak jih, leungkap anggota, leungkap, hana sapeue na nyang hamé taeu, ka kheun nyan sempurna, nyan dikon ko. Meunyoe meunan sebelum taneuk kali-kali keunan tatali lé nyang teuh nyang kamal dan nyang teuh nyang kureueng nako. Na muphom? Ya. Ijih keunoe jak nyan nako. Muphom, hai muphom di jih nyoe nako ya. Meunyoe hana item muphom lagèe nyan, berarti sama dengan galak muphom nako. Bisa jadi geutanyoe han troh, tetapi asoe kitab jih nyoe nyoe. Nyoe kan kira-kira jih tapeunicis dan tapeuhalôh. Ini, itu bawaan droe nako. Ulang. Setiap barang nyang na, na nyang na nyan kamal, dan na nyang na nyan adalah kureueng. Allah na, alam na. Meunyoe meunan nyang geukheun na nyang na bak Allah, Allah ka taakui na, tetapi na nyang na bak Allah bèk kureueng. Taakui na nyang na bak alam, bèk bak alam nyan adalah sempurna. Pakri cit meunyoe ka taturi alam, teuh kheun alam. Apabila bak jih na tanda kureueng, nyan alam. Apabila bak jih hana tanda kureueng, nyan Allah nako. Nyan nyang teuh kureueng, nyang teuh kamal nako. Nyang teuh sempurna, nyang teuh kureueng nako. Nyan takali teuk makna kureueng adalah adakala geuistilah lé ureueng tauhid wujud mutlak, adakala geuistilah lé ureueng tauhid adalah wujud adalah bidzat. Ian adakala wujud bil ijad. Sesuatu nyang na ngon payah peuna, nyoe kureueng. Sesuatu nyang na kon ngon payah peuna, ini adalah nyoe kheun kamal. Meunyoe meunan, na ngon payah peuna, nyoe kureueng. Na ngon hana payah peuna, nyoe kamal. Ka sigoe tanda. Nyang geukheun kamal adalah na secara pokok bèk kareuna ka hana lé hana. Dan nyang geukheun sampoereuna adalah na kon kareuna hana lé hana. Keudua. Nyang keulhèe nyang geukheun na kon kareuna gohlom troh hana. Nyang keupeuet nyang geukheun kureueng na adalah na kareuna gohlom troh hana nako. Ka item phon. Adam tamah jiôh nako. Kiban. Ha, ulang. Na kareuna ka gadôh hana, nyoe na nyoe kureueng. Na kareuna gohlom troh hana, adak na pih na nyoe kureueng. Toh nyang na sampoereuna, na kon kareuna ka gadôh hana, dan na kon dang-dang troh hana. Nyan nyang na nyang kamal. Peue nyang na barangkapeue jeuet. Adakala na zat, adakala na sifeut, adakala na buet. Meunyoe meunan taneuk kalon teuh toh nyang kureueng, toh nyang sampoereuna. Meunyoe nyang sampoereuna ka taturi labé jih lagèe nyan, maka nyan keu Allah. Meunyoe hana atra nyan kira-kira pakri jih, maka hana sifeut sampoereuna, nyan keu alam. Lôn dua ulang meunoe, kon makna sampoereuna hana sapeue na cacat, kon makna kureueng na satu daripada le peue nyang hana gèt, nyoe kon, kon. Tetapi sampoereuna adalah sesuatu yang sempurna. Wujud adalah kon kareuna hana adam. Wujud kon kareuna dang-dang troh adam. Allah na. Taiktikeuet lé tanyoe, na Tuhan, na. Kiban na nyang na bak Tuhan. Kon kareuna ka gadôh hana. Artinya, kon awai hana, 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 laén trép barô na. Kemudian, na adalah kon kareuna meununggu kapan datang hana. Meunyoe na sampai 2000 thon tapi taharap pajan troh hana, nyoe na nyoe kon sampoereuna. Nyoe nan Allah Taala adalah na Allah kon kareuna ka gadôh hana, dan na Allah Taala kon dang-dang troh hana. Sedangkan na alam satu daripada dua. Pakon keu jeuet na? Kareuna ka gadôh hana nako. Muphom kareuna ka gadôh hana nako? Barô hana kaya, uroe nyoe ka kaya nako. Barô hana ureueng, uroe nyoe ka na ureueng nako. Atawa na kareuna gohlom troh hana. Uroe nyoe teuga kareuna gohlom troh leupah. Uroe nyoe na kareuna gohlom troh hana nako. Ha, ka meuri kureueng nako. Ka meuri kureueng, ka meuri, Ka menjadi sempurna. Meunyoe nan, apabila tanda kureueng nyang na bak saboh nyang barang nyang ka na, nyan na adak na ipih ka keuna keudeh, tapi nyan kon Allah. Pakon keu Allah Taala bunoe adalah harus bak Allah Taala itu bersifat kamal dan jamal. Harus sempurna. Meunyoe nan bak geutanyoe nyoe adak na teupih kureueng. Thôn 2020 lahé, 2019 kalau na. Anté ka keudeh 2020, baru na 2021 nako. Uroe nyoe geutanyoe na, karena menunggu kapan datang troh hana, adak na nyoe pih kureueng. Jadi meunyoe nan kon adalah sempurna karena ka carông. Meunyoe uroe nyoe carông karena ka abéh pendidikan, nyoe kon geukheun carông, pakon keu jeuet troh carông karena ka gadôh bodoh. Meunyoe nan na karena ka minah hana, nyoe kureueng. Kemudian memang uroe nyoe juga memang kon karena ka gadôh bodoh, ban phon lahé carông laju nangku, dang-dang troh bodoh nangku. Maka carông nyoe pih kheun adalah kureueng. Nyoe nan peue atra nyang na bak Allah Taala, na zat, na sifeut, na buet. Kiban na zat, Allah na, na Tuhan kon karena ka gadôh hana. Pakon? Allah meusifeut qidam. Na Allah kon karena dang-dang troh hana, karena Allah meusifeut baqa. Meunyoe nan, na nyang na lagée nyan kheueh nyang geukheun sempurna. Dan itikeuet lagée tanyoe, na Allah na. Meunyoe tatanyong pajan na, salah tanyong. Pakon? Karena meunyoe tatanyong pajan, meuikat ngon zameun. Adakala ka gadôh lawan, atau sementara menunggu gohlom troh lawan. Nyoe tateukeudi zat, tateukeudi sifeut. Allah meusifeut dengan sifeut adalah alimun qadirun nangku. Na teuga, na iéleumé. Apakah teuga Allah karena ka hana lé leumo? Atau carông Allah karena hana lé bodoh? Meunyoe carông karena hana lé bodoh, dan demikian pula teuga karena ka gadôh leumo, adak pih carông, adak pih teuga, teuga na, teuga na carông, na nyoe adalah jih kureueng. Pakon keu jih kureueng? Karena hana teusabe. Muphom hana teusabe nyoe? Kiban, na muphom hana teusabe nyoe? Yoh gohlom troh carông, na carông. Hana, meunyoe na hana teusabe carông nangku. Pajan jiphon carông, uroe gadôh. Uroe gadôh bangai nangku. Meunyoe jih gohlom gadôh, hana troh lam carông. Padum na troh carông? Ya, nangku. Padum na troh carông? Padum na gadôh bangai nangku. Ya. Ha, jadi begitulah kira-kira jih. Ha, meunyoe nan, Allah Taala peue atra nyang na, na zat, na sifeut. Artinya na buet, pakon keu jeuet na buet, karena hana lé geuduek. Man pakon mantong geupeubuet, karena gohlom piôh hék geuduek, nyoe nan nangku. Nyoe nan, teungoh peubuet, adak teungoh peubuet, pih kira nyoe kira-kira kureueng. Pakon? Karena tapeubuet jinoe, bunoe hana tapeubuet. Karena tapeubuet jinoe, sateue hana tapeubuet lé nangku. Nyoe nan teucok kesimpulan pakri, Allah na keureuja. Pajan keureuja Tuhan nangku? Awai hana tapeubuet jinoe barô neupeugét. Atau jinoe ka lheueh neupeue hana tapeubuet, neupreh pajan reuloh alam barô na tamong lam keureuja barô nangku. Hanjeuet nangku. Jadi pakri cit adalah nyan tateumé nyan pakri. Adakala dalam alam teuta-eu, adakala binéh sigoe wa indahu di binéh alam, adakala sebelum alam, adakala sesudah takalon alam. Nyang pasti meuteumé. Ban peue-peue takalon hai meuteumé nyan. Tanda kira-kira jih hana lampu lom lé nangku. Hana lampu tauhid dikira nangku. Walaupun lampu laén tateupeue peue atra miyueb tanoh nangku. Ya kheun faqad a'wazahu nangku. Artinya kai peuceukoe udeb tanyoe, daya pike lé tanyoe, sinar iman nyang na dalam sinar indai nyang peuleumpat iduek ka ceukoe nyan hana beutôi lé. Ha, man keumbali atra bunoe. Ha, dina jireungéh, rasa tuan-tuan nangku. Muphom dina jireungéh nangku. Dina gadôh ceukoe nangku. Meunyoe beuôk hana dhôi, ka lagée ié meuntang nangku. Meunyoe ié meuntang pakri gleh geukheun, peue na gleh jih ketimbang kon 50 persen dhôi nangku. Tapi nyang kheun gleh itulah tantang. Meuthon takeubah hana dhôi nangku. Nyang gleh asli nangku. Ha, atau semacam tu gleh cit. Tapi ka lheueh-lheueh goe tapeugah sarengan nangku kan. Tacrok ié mon kuneng, tasaréng, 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 ipeugöt, ipeugöt, operasi sehingga ipeugöt, ipeugöt, ipeugöt keu tabeue. Nyan kon dalam artian tabeue nangku, tapi peutabeue keu nangku. Ya, nah. Jadi meunyoe nan, inilah yang kajian pokok dalam kajian nyang ka berikut, ateueh troh bak malam nyoe neupeugah lé Teungku, nyan peuet macam nyan, dan adalah yang empat perkara ini, nyan peuet macam nyoe. Peuet macam, fihi, indahu, qablahu, ba'dahu, meunan nangku. Peuet macam tersebut inilah kira-kira jalan nadar mereka itu. Jalan ureuëng-ureuëng nyang ka ahli lam ilmu arifah, nyoe jalan geuseumike. Dan jalan mengambil dalil mereka itu. Nyang phôn nyan teumpat perhitungan pikiran, dan nyang keudua nyan jalan untuk geumita keterangan nyang bahwa Allah Taala. Nyang kemudian jadi dari karena daripadanya syuhud, antara geuteumé, geuteumé, geuteumé bak ujong-ujong habéh meuteumé mandum, maka lahé lah bak ureuëng nyan akan jeuet sifeuet syuhud. Artinya hana pri-pri, hana piôh-piôh geurasa lé ureuëng nyan geuteumé Allah. Iba hana pri-pri geuteumé Allah, barô hana uroe nyoe na, na Tuhan. Bunoe kon tajak jinoe ka taduek, na Tuhan. Bunoe kon ubeuet jinoe ka rayeuk, na Tuhan. Bunoe kon keunyang jinoe ka lapar, na Tuhan. Ho nyang geungieng, na Tuhan. Bah rab meuteumé. Tarek pruet lheueh. Lheueh pajoh bu nungku, ya keunan Tuhan nungku. Pakon kana jih adat tarek pruet pih kureueng. Ha, kemudian tarek pruet pakri, kureueng cit, dang-dang troh lapai, dalam troh tu, peunan deuk sigoe nungku. Sama dengan lheueh makanan geuturi na Tuhan nungku. Atau geuturi Allah Taala juga ngon pakri sebelum makanan nungku. Pakon sebelum makanan geuturi, lagèe ada peugah nyoe nungku. Atau sesudah pajoh makanan, bunoe lapar, pakon nyoe ka kenyang. Nyoe nan hana mungkin terjadi perubahan pada sesuatu kejadian, terkecuali adalah ada yang merubah. Ha, inilah nyang dipeugah di Teungku, meunyoe satu daripada peuet nyoe ka lheueh geupeugah lé ureuëng laén, dalam analisa ureuëng nyang ka tingkat tinggi, maka bak ujong jih pakri akan meuteumeulah syuhud segala orang nyang ahli tarik dan tingkat makrifah bagi mereka itu. Ureuëng nyang ahli tarik, ureuëng nyang sedang berjalan jalan mencari dan jalan menuju ke jalan yang sempurna, dan jalan ureuëng makrifah mengenal mana yang Allah Taala yang sebenarnya, peuet macam geungieng nyoe meuteumé. Meunyoe meunan, lam matan nyang geutanyoe beuet-beuet, nyang geutanyoe ureuëng beuet lam matan Jauharah kheun, ngieng u langét. Meuteumé Allah idéh, hai meuteumé, ngieng u bumoe. Meuteumé Allah inoe, hai meuteumé, ngieng bak droe. Meuteumé Allah, hai meuteumé, ho nyang ngieng hai meuteumé nungku. Ha. Makiban muphom, teuta ngieng idéh, meumeri idéh teuduek, nyoe kan meuteumé kheun nungku. Ada tangieng bak tuboh droe, meuteumé Allah Taala sajan tuboh nyoe, nyoe kan meuteumé nungku. Ante tangieng adalah Allah Taala nyang beuna sifeuet kamal, ante tangieng wateuh tateumé, tateumé nyan kon Allah nungku. Pakon kan ada jih bunoe reudôk, jinoe ka trang nungku. Alheuh nyan ante teubiet mata uroe hana bintang, ante deuh mata uroe ante malam na bintang nungku. Sama dengan jih na peungeuh lheueh gadôh seupôt, na seupôt kira-kira karena ka itôb lé beuna ka gadôh peungeuh. Meunyoe nan jih adalah kon kamal. Nyan nan nyang kon Tuhan nungku. Ante tangieng miyueb juga lagèe nyan, ante musém ujeuen lé sém, ante musém dari uroe babée. Nyoe nan alam nyoe kon Tuhan nungku. Jadi sama dengan jih, beginilah analisa mencari. Oh tangieng ban bandum tangieng, hana deuh, han tateumé Allah, nyang teumé pakri, walaupun istilah ureuëng Aceh kheun, teulôn ngieng wateuh langét leumah. Nyan kon nyan makna nungku. Karena ada teusah teuh ataupun na, teulôn ngieng wateuh langét leumah nungku. Nyoe nyan istilah ureuëng Aceh nungku. Meunyoe tapeugah teutangieng wateuh pih leumah tanoh, nyan aneh jih nungku. Ha, tapi makna ureuëng Aceh kheun, kon makna nyang dia analisa lagèe nyoe nungku. Peue cit, jih cit, teulôn ngieng wateuh langét nyang deuh, wateuh kon Tuhan. Makhluk. Ate tangieng miyueb juga nyoe, tapi bèk sekadar nyan geutanyoe nungku. Ho nyang tangieng beuna Allah Taala nungku. Peue makna? Tateumé itulah tanda ada Allah. Atau tateumé itulah bukan Allah. Pakon? Karena pat benda nyang takalon lé geutanyoe, peue atra nyang na di jih nyan kon na nyan na nyang kamal. Kiban kon makna na nyang kamal, bandum jih na ante lheueh gadôh hana. Gadôh reudôk, tarek mata uroe, ante jitôb mata uroe tarek, jeuet keu reudôk, sama dengan na tarek ante lheueh gadôh reudôk, na reudôk kira-kira lheueh gadôh sinar mata uroe. Meunyoe nan adak tarek uroe pih kheun kon tarek asli nungku. Ka kicit keutimbang hana lé reudôk. Bak Allah Taala, uroe nyoe na Allah, singoh na Allah, pajan dah seutôt na Allah. Uroe nyoe na Allah, seurok u likot na Allah, seurok u likot na Allah. Pakon? Karena bak Allah Taala hana sifeuet adam. Nyoe kheueh peulajaran nyang ka tapeulajari di tanyoe dalam jameun kon ka lheueh geupeulajari dan ka lheueh geuseubut lé ureuëng tuha nungku. Wujud na Tuhan, mustahil hana. Artinya bak Allah hana sifeuet hana. Saboh sagai sifeuet nyang na bak Allah. Na. Peue atra na, na zat saboh, hana, hana zat. Na carông saboh, hana bangai. Na buet saboh, hana tinggai buet nungku. Meunyoe meunan, peue atra nyang na bak Allah, zat, sifat dan af'al, bandum dalam posisi na. Hana bak Allah Taala dalam posisi hana. Artinya, na kon karena gadôh hana, dan na kon sementara menunggu datang pajan troh hana. Ha, inilah dalam bahasa nungku, tapi bahasa nyang neupeugah lé nungku nyoe, bahasa ureuëng tasawuf, tapi hana lepas ngon bahasa adalah akidah ngon bahasa tauhid. Kemudian inilah peuet macam bunoe ya. Apabila inilah makna di takalon seperti, Takalon lé ureuëng nyoe kalon hana mungken geuteumeung meunyoe kon geungieng, hana mungken geuteumeung meunyoe kon geupeuriksa, maka nyang awal itu mengambil dalil ia pada kun hingga dilihatnya atau tiada pada kun itu, melainkan nyang pengikun. Meunyoe meunan lé langkah nyang pertama. Kiban makna langkah nyang pertama, hideh kheun takalon segala sesuatu, takalon Allah Taala fihi, itu pertama. Nyang keudua eunteuk peue atra nyang kon fihi, yaitu indahu. Peue atra nyang keulhèe qablahu, peue atra nyang keupeuet ba'dahu. Kiban adalah tateumé Allah Taala dalam bahasa Teungku di sideh fihi, kiban makna tateumé Tuhan bak alam. Tateumé Tuhan lam alam, Teungku. Kiban makna tateumé Tuhan dan tateumé Allah di dalam alam, maka yang pertama itu mengambil dalil ia pada kun. Geupeugöt alam nyoe adalah kun, itu adalah alam. Geucok dali di ureuëng nyan meuteumé Allah Taala na dalam alam meuteumé, kon Allah lam alam, tapi enteuk gobnyan geungieng bak alam meuteumé na Allah Taala hingga dilihatnya. Sehingga enteuk geungieng alam deuh geukalon Tuhan atau tiada, deuh Tuhan atau han. Pat deuh Tuhan atau han adalah pada kun ini. Melainkan enteuk geungieng hana sapeue na pih nyang deuh di sinoe, hanya nyang na bak lam geungieng peue cit nyang mempunyai kun. Enteuk geungieng hana deuh sapeue, nyang na deuh Allah, Teungku. Kun alam, nyang punyai kun adalah itu Allah, Teungku. Ho-ho nyang geungieng deuh Allah Taala, Teungku. Geungieng ateueh bak kayèe, deuh Tuhan. Geungieng ateueh manusia, deuh Tuhan. Geungieng ateueh perubahan, deuh Tuhan, Teungku. Inilah bahasa ureuëng nyoe, Teungku. Tapi bahasa ureuëng nyoe kiban makna, enteuk tangieng bunoe peungeuh jinoe ka seupôt, meunyoe nan seupôt nyan Tuhan. Enteuk tangieng bunoe ubit jinoe ka rayeuk, meunyoe nan rayeuk nyan Tuhan. Kon meunan, Teungku. Pakri cit adalah barô tangieng adalah alam dalam posisi dasar jih itu adalah alam kon wujud kamal. Meunyoe nan bunoe na jinoe hana, tanda jih itu kureueng. Hana mungken kureueng meunyoe kira-kira berdiri sendiri, meunyoe hana ureuëng nyang tukang peugöt jih. Maka geukheun teuk meuteumé Allah, meuteumé Allah. Meunyoe nan, pat nyang takalon lé gata sesuatu, maka adalah Allah inan. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, di mana ada kamu, di situ ada Allah, Teungku. Meunyoe nan di mana ada kamu, di situ ada Allah, teungoh taduek na Tuhan, Teungku. Kiban na Tuhan, Teungku, bunoe tadong, sama dengan hana mungken taduek meunyoe kon na Allah tukang bri duek, Teungku. Cuma Allah nyang peuduek, dan kemudian barang nyang ka neupeuduek lé Allah Taala bak ureuëng, deuh lah kon Allah nyang duek, nyang deuh ureuëng duek, Teungku. Nyang deuh ureuëng duek, nyang peujeuet duek Allah. Deuh duek, deuh duek ureuëng. Nyang peujeuet alam Allah Taala. Alam nyang ka deuh kon Allah, Teungku. Ibarat dari ke nyang peujeuet duek Allah, seumangat teugeuduk soron nyoe keu lôn Tuhan. Nyoe ka kon, Teungku. Sagai-sagai kon, Teungku. Pakon? Karena Allah peujeuet buet. Allah peudeuh buet. Lalu kemudian Allah peujeuet buet sama dengan teuh lheueh neupeujeuet jeuet. Nyoe jeuet ka laén, Teungku. Allah peudeuh buet, Allah nyang peudeuh, teuh lheueh deuh kon, Teungku. Jadi meunyoe nan geutanyoe neupeujeuet lé Allah Taala, Teungku. Ka deuh. Ka deuh, pakon ka jeuet ka deuh? Ka neupeudeuh. Ka jeuet, ka na jeuet, pakon ka na jeuet? Karena ka neupeujeuet. Allah Taala pat, Allah Taala bak peujeuet. Bak barang nyang ka jeuet? Jeulaih, Teungku. Allah peujeuet bak barang nyang ka jeuet? Hana Tuhan, Teungku. Allah peugöt alam, bak alam nyang ka na? Bèk pike bak alam nyang ka na hana Tuhan, hana Tuhan tukang jaga, Teungku. Kon nyang mana jih? Bak alam nyang ka na nyoe hana Tuhan, lam bak u, lam bak kayèe, lam tuboh ureuëng, lam naleueng hana Tuhan, Teungku, nan. Ha, pakri cit na jih adalah neupeuna lé Allah Taala. Bila alam nyoe ka lheueh neupeujeuet, maka sama dengan barang nyang ka deuh nyan kon jeuet, peue cit peuneujeuet. Laén jeuet, laén adalah peuneujeuet. Nyoe lam basa geutanyoe, laén ijad, laén maujud. Laén khalqi, laén makhluqi. Allah Taala buet khalqi sagai, menjadikan. Makhluqi itu adalah asar kejadian khalqi. Meunyoe nan, bak alam nyang deuh taeu lé geutanyoe, nyoe adalah makhluqun. Allah Taala hana geupeugah Allah Taala makhluqun, Allah Taala buet Allah khalqi. Peujeuet manusia Tuhan, manusia nyang ka jeuet kon Tuhan. Maka inilah yang pertama ureuëng nyan meunan. Dan yang kedua, yang kedua adalah geukalon Allah Taala, meuteumé Allah Taala fihi, Teungku. Antara geukalon bak watèe Allah Taala lam alam meuteumé. Makna yang ketiga, yang kedua, Dan makna yang kedua itu menilik ia kepada hakikat ilmu wujud. Geupeuingieng kepada hakikat ilmu wujud yang adalah hakikat ilmu wujud yang kun belum maujud. Geungieng kepada hakikat ilmu. Droe keujadian, teutapi tangieng lé geutanyoe kepada kun yang belum wujud. Kiban tangieng kepada hakikat tateumé Allah bak alam, yaitu tangieng kepada droe hakikat benda, dan kira-kira benda nyan gohlom na. Alam sebelum tangieng kepada alam nyang ka na, tangieng pula bak alam nyan hakikat alam dalam posisi jih adam. Pakon? Karena adalah al-kaunu, bak ibarat nyang ka lheueh likot sampai salah, lam likot. Al-kaunu sabitatun bi isbatih. Alam na ngon neupeuna. Sebelum Allah menjadikan alam na, alam dalam posisi adam. Meunyoe meunan, nyang droe buet pakri, Allah na, alam hana. Nyoe pakri, Allah ateueh nama Allah, alam ateueh nama alam. Teutapi bék tangieng lé tanyoe alam nyang ka neupeujeuet dan Allah nyang memang ka neuseumeujeuet. Teutapi zat Allah, wujud Allah ngon wujud alam, wujud Allah wajib, wujud alam adalah itu hana. Tapi droe buet jinoe teuh peugah hana alam, hai patéh. Ha, ngon tajak meurumpok, tajak keudeh meurumpok benda, tajak u laén meurumpok benda. Sama dengan taneuk peugah alam hana, nyoe hai patéh, nyoe kon hakikat alam nyang asli, pakri cit alam nyang ka lheueh na nangko. Tapi nyang dalam posisi dasar jih, alam adalah adam mahad dan Allah Taala adalah zat yang wajibil wujud. Teutapi jinoe ka wujud, meunyoe nan meuteumeulah wujud nyoe bil ijad. Na ngon neupeuna. Nyoe nan pakon tateumé na Allah Taala, pat tateumé? Fihi, bak takalon bak alam, oh na Tuhan. Pakon keu jak na, meunyoe dijih hana Allah nyang peujeuet, teutap tinggai lagée dasar sot-sot. Peue dasar sot? Droe alam adalah dalam posisi hana. Jinoe taneuk kheun alam nyang hana adalah hai patéh lé akal. Meunyoe meunan alam nyang ka hana itu dasar, jinoe ka na, meunyoe meunan alam jinoe nyoe kon alam ateueh nama droe alam, tapi alam nyang ka dalam posisi jih adalah wujud bil ijad, kon geukheun wujud zati. Meunyoe meunan, meuteumeulah alam lé geutanyoe nyoe na, pakon keu jak na, ka neupeuna. Keumudian deuh, pakon keu jak deuh, ka neupeudeuh. Meunyoe meunan, alam nyang ka na, pakon keu jeuet alam nyoe ka na, ka na neupeuna. Pakon alam nyoe ka deuh, karena ka neupeudeuh. Meunyoe Allah ka lheueh neupeuna, gohlom neupeudeuh, hana deuh. Nyoe ubé-ubé nyang ka lheueh taeu kira-kira ubé na alam nyang Allah nyang neupeugét, ka abéh mandum. Watée nyang neupeugét lé Tuhan, ka abéh na mandum nangko? Hana nangko. Hana deuh taeu. Watée teuk ka leumah tanyoe teuma. Oh, nyan ka lheueh neupeugét, nyan barô peudeuh. 10 thon teuk barô deuh laén nyan, nyan barô neupeugét, nyan peudeuh nangko. Padahai Allah Taala mandum ka lheueh neupeugét nangko, ka lheueh neupeugét. Plah kayée ngon bajée, plah kayée ngon geugajoe, plah kayée ngon tinso, plah kayée ngon, nyan mandum ka lheueh neupeugét. Peudeuh. Meunurot nangko, nyoe ka lheueh neupeudeuh nangko. Barô neupeudeuh, plah ngon tinso, plah ngon pula macam tu kadang-kadang ngon garéh beuneueng. Ha, debu. Meunyoe meunan sampai kiamat, hana neupeudeuh. Nyoe na hana beujeuet. Neupeujeuet lé Allah Taala, neupeujeuet. Jak u Makkah ngon tapak, jak u Makkah ngon keulidée, jak u Makkah ngon unta, jak ngon kapai laôt, jak, na nyang ka neupeudeuh nangko. Nyang ka neupeudeuh, kapai ateueh nangko. Ukeue lam po dan peudeuh, boleh jadi na ngon peulaén nangko. Ya. Ia teusimpul, pakon na, karena ka neupeuna. Pakon deuh, karena ka neupeudeuh, soe awai na ngon deuh? Awai na nangko. Na ka peudeuh gohlom nangko. Meunyoe meunan, Allah Subhanahu wa Taala neupeugét langét dalam nam uroe, khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin, nyoe sama dengan jih kon nam uroe neupeugét nangko. Nam uroe peudeuh. Pakon? Karena bahasa Quran kon innallaha meutuléh khalaqas samawati. Laén khalaqa, laén aujada. Laén ijad, laén takhlék nangko, ka neupeurunoe-peurunoe lé nangko. Ijad, peujeuet, takhlék, peudeuh. Nyoe nan Allah Taala nam uroe neupeudeuh langét nyang ka neupeujeuet. Neupeujeuet sigoe, neupeudeuh nam uroe, uroe A pulen, uroe B pulen, uroe C pulen. Ha, sehingga lam jumlah langét ateueh dan miyueb neupeudeuh nam uroe, peudeuh langét. bak uroe pulen, peudeuh asoe langét, asoe donya, bak uroe pulen, peudeuh peulaén, bak uroe pulen. Sehingga nam uroe itu bukanlah nam uroe itu adalah ijad, tetapi nam uroe itu adalah takhliq. Pakon keumanan? Karena dalam Quran adalah kon khalaqas samawati nyang na, kon kira-kira jih ijad. Aujadas sama fi sittati ayyam. Fi khalqi niki. Meuteumé niki, meuteumé khalaqa ngon aujada niki. Bak geutanyoe beu-beu jameun ka peugah ijad takhliq. Walaupun peue makna ijad, peujeuet, peue makna takhliq, peujeuet cit niki. Kon meunan niki. Makna ijad peudeuh, peujeuet, makna takhliq peudeuh. Jadi, barang hana ka na, Allah peuna. Barang nyang ka deuh, barokon gohlom deuh, Allah peudeuh. Meunyoe meunan, neupeudeuh lé Allah Taala, peue atra neupeudeuh? Ka na lagée nyoe. Meunyoe nan, apapun nyang neupeudeuh lé Allah sama dengan ka awai ka lheueh na neupeujeuet. Cuma adalah peujeuet dengan sekali jalan, sedangkan peudeuh adalah meutahap. Meutahap bak peudeuh. Uroe nyoe, nyoe peudeuh. Singoh jih peudeuh. Lusa jih peudeuh. Semua nyang neupeudeuh lé Allah Taala nyoe ka pakék zaman nangku. Pakon semua nyang neupeudeuh ka pakék zaman? Karena nyang neupeudeuh nyoe adalah makhluk. Sedangkan peujeuet itu buet Allah, maka buet Allah hana meuzaman. Kemudian itu yang kedua. Dan yang ketiga itu adalah benar kekekalan Allah Taala qablahu. Dan yang ketiga itu tiada memandang ia kepada kun dan tiada diketahui ijadnya, tetapi mengambil dalil ia atas kun itu dengan makun, dan ini terkadang menunjukkan hak akan dia dengan dia atasnya. Yang keulhèe yaitu hana geungieng lé ureuëng nyoe kepada alam, dan hana diketahui akan ijadnya alam. Hana geungieng kepada alam, hana geungieng kepada kira-kira jih peujeuet alam. Peue cit geungieng, tetapi di ureuëng nyoe geucok dali ateueh alam, dengan peue geucok dali ateueh alam? Dengan makun. Geucok dali di ateueh kun dengan makun. Ha, nyan tinggi laju-laju nangku. Cok dali ateueh kun dengan makun nangku. Ha, toh dali na alam. Ha, nyoe ka tingkat nyoe nangku. Toh dali na alam Allah. Geutanyoe balek. Peue geutanyoe? Toh dali na Allah nangku, ya. Nyata keudua nangku. Toh dali na Allah alam. Di ureuëng nyoe keu meunan, toh dali na alam Allah nangku. Pakon keu jeuet toh dali na alam Allah? Karena adalah alam jeuet na, jeuet hana. Allah wajéb na. Undang-undang dali adalah leubeh kong nibak meudeului. Muphom undang-undang dali leubeh kong nibak meudeului nangku. Nyan tipe tanoh, tanoh lôn, tanoh droen, tanoh lôn, tanoh droen. Nyan teudum. Akte, soe kong nangku. Soe kong peugah tanoh lôn, tanoh droen, ngon peuleumah akte nangku. Soe kong. Ureuëng nyan barô di akte, buka ka baru ka likot kana nangku. Jih tahkok nangku. Jadi meunyoe nan Allah tahkok, alam maskok. Taneuk peudali di ateueh barang nyang maskok dengan barang tahkok itu memang logis. Tetapi Allah tahkok, alam maskok, taneuk peudali ateueh barang tahkok ngon barang maskok itu adalah geusé nangku. Toh dali na Allah alam. Allah keu ka tahkok na nangku. Musti na Allah Taala wajéb. Alam. Taneuk peudali barang nyang ka pasti ngon barang tialok tu pane jeuet nangku. Ada hanjeuet nyang ka tanyong deungon kitab mandum tuléh nangku. Toh dali na Allah alam nangku. Mandum nyang meurumpok nangku. Tetapi tingkat nyang keulhèe nyoe adalah ka meunan keu peukeuricit qablahu rupanya. Atau tingkat nyang keupeuet, yaitu adalah fanalah ia daripada nazar dan khabar, maka adalah fana baginya itu keadaan nazar, karena bahwasanya tatkala fana yang tiada, maka kekallah yang tiada dahulu oleh tiada. Di ureuëng nyoe nyang keupeuet adalah sama dengan di jih fanalah ia daripada nazar dan khabar. Hana sapeue na pih. Hana peugah na, hana peugah sapeue na pih bak alam. Pakri cit, maka adalah fana baginya itu keadaan nazar. Cuma adalah na ngon hana bak alam hana istilah. Pakon keu jeuet hana istilah na ngon hana? Memang barang nyan cit barang hana. Tetapi adalah untuk tingkat nazar, tingkat penyelidikan. Pakon keu meunan? Karena bahwasanya tatkala fana yang tiada. Apabila barang nyang hana nyan cit ka dalam posisi hana, maka kekal teuk adalah peue tinggai. Tinggai teuk hana nyang dahulu oleh hana. Tinggai hana nyang jidahului lé hana nangku. Apabila bak barang nyan hana, peue cit tinggai? Tinggai teuh hana nangko. Alam hana. Dan meunyoe alam hana, peue atra nyang tinggai bak alam? Nyan ka hana nangko. Hana teuh, hana yôh lom. Hana sabé, hana sabé, hana sabé, hana sabé keu nangko. Meunyoe nan jih hana, hana, hana nangko. Teuma ka na, nyoe keuh geukheun kira-kira jih, bila cit na, nyan kon geukheun na, bila ka hana lé hana, kon geukheun hana lé hana. Pakri cit bila ka na, nyoe kon na droe jih. Bila ka hana lé hana, kon dalam artian hana-hana. Pakri cit meunyoe ka hana lé hana, sama dengan teutap mantong tinggai hana. Cuma kon tinggai teuk hana asli, tinggai teuk adalah hana deungon ateueh ibqa. Geukheun teuk ibqa adam ateueh adam nangko. Ibqa adam ateueh adam nangko. Allah Taala hana neupeugét, hana neupeugét, hana neupeugét, hana neupeugét benda nyan sampai ngon uroe kiamat hana pakri. Apakah benda nyan kira-kira jih benda asli? Barang nyan nyang gohlom na, neupeuteutab hana, neupeuteutab hana, neupeuteutab hana. Neupeuteutab hana di ateueh hana, nyoe makhluk. Lalu kemudian neupeugisa na keupada hana, nyoe makhluk. Neupeuteutab na di ateueh na, makhluk. Neupeuteutab neutuka na ngon hana, makhluk. Sedangkan hana asli, teuh hana asli, yaitu hana bak saboh barang nyang memang jih sifeuet hana. Nyan kira-kira jih hana asli nangko. Nyan hana payah peugét hana asli. Peue cit di jih kon makhluk hana asli. Nyang jeuet keu makhluk pakri, peuteutab hana ateueh hana. Pokok Allah na, alam hana kunci. Na Allah, alam hana. Meunyoe nan Allah na, alam hana. Di Allah Taala bak alam nyang ka hana pakri, alam hana, neupeuteutab hana ateueh hana nangko. Hai, peuteutab hana ateueh hana nangko. Padum na treb neupeuteutab hana ateueh hana, itu tergantung Allah nangko. 2000 thon neupeuteutab hana ateueh hana, baru lahé nangko. Kemudian neupeuteutab hana ateueh hana sampai sinlheueh, hana lahé nangko. Inilah nyang kheun adalah mungkin alimallahu annahu lam yujad, ataupun mungkin sayujad. Dari thon 1 neupeuteutab hana, thon 2021 ka 1900 baru na. Nyan pakon keu jih nyoe na, barokon hana. Nyan alimallahu annahu sayujad, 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 sayujad. Paih 2021 baru kira-kira yujadu. Ha. Maka na nyang hana, nyang hana sampai sinlheueh nangko. Na nyang sampai hana sinlheueh nangko. Boleh jadi geutanyoe bak putik hana, bak tuha bacut hana, bak tuha brat baru na nangko. Na sampai ngon tuha brat sampai habéh umu teuh hana, nyan geukheun peuteutab hana ateueh hana nangko. Meunyoe nan neuteupeue lé Allah Taala barang nyan neupeuteutab hana ateueh hana, kiban neupeuna bak watée na, atawa neupeuteutab hana sampai hana lheueh. Ha, nyoe keumbali keupada ilmu Allah. Meunyoe neuteupeue lé Allah Taala 25 thon, 30 thon droe ka hana sapeue na pih, nyan teutab tinggai ateueh hana. Pajan cit barô na, lôn teupeue lôn droe ka barô na bak umu 35. Paih 35 neubi droe nangko. Neuteupeue lé Allah Taala bak droe tanyoe hana tanyoe nangko, hana, hana, walaupun barang nyan barang mungkin. Di na treb hana sampai habéh umu ka hana, ka sampai habéh umu hana nangko. Apakah barang nyang hana sampai habéh umu itu barang mustahil? Mungkin juga nangko. Tapi pakon keu jih hana neupeugét? Karena alimallahu annahu lam yujad nangko. Ha, meunyoe nan keureuja Allah sesuai dengan ilmu. Meunyoe keureuja Allah sesuai dengan ilmu, hana takheun pakon meunoe beugét Tuhan tulông. Sagai hanjeuet nangko. Meunyoe tanyong pakon meunoe ya nangko tulông, neujaweueb lagée nyan lôn teupeue peue teuma kira. Lôn teupeue lagée nyan bak droe keuh, maka lagée nyan lôn peugét. Jadi bék ka tanyong bak lôn pakon meunoe lôn peugét, sang-sang di lôn lagée-lagée lôn teupeue lagée nyoe lôn peugét lagée laén keu droe keuh. Lôn jaweueb pakon meunoe lôn peugét nyoe teuh keu droe keuh, lagée nyan lôn teupeue nyang na bak droe keuh. Kiban perbedaan antara sayujad, annahu lam yujad. Ya. Mungkin wujud adalah adam, awai hana dudoe ka saboh. Nyang keudua, mungkin adam adalah wujud, barô na uroe nyoe hana lé. Nyang keulhée mungkin sayujad, thon nyoe gohlom na, thon ukeue na. Nyang keupeuet mungkin alimallahu annahu lam yujad. Na jeuet, hana jeuet, tapi kana barangkajan hana, pakon hana, kana neuteupeue lé Tuhan jih hana. Jadi mungkin sayujad na, mungkin lam yujad na. Meunyoe sayujad, di jih na watée. Kana neuteupeue lé Tuhan, kon neuteupeue na. Neuteupeue na, neuteupeue pajan na, neuteupeue pat na, neuteupeue kiban na, neuteupeue peue meudaleh na nangko. Asai ka meusapat lagée Allah maklum, nyan uroe nyan barô na nangko. Ini yang takluk dengan perbuatan. Perbuatan dengan Jadi laén takluk tanjizi ngon takluk dalam suluhi niku. Takluk dalam suluhi jeuet na, jeuet hana. Kiban jeuet na, jeuet hana. Barang teuh nama barang niku. Ya. Takluk annahu lam yujad, karena memang neuteupeue lé Tuhan barang nyan lam yujad, maka hana neujad. Sama dengan takluk di dalam dimni itu takluk ilmu Allah Taala lam yujad. Apabila takluk dalam ilmu Allah Taala barang nyan hana, maka hana takluk di dalam adalah kenyataan itu. Hana takluk di dalam kenyataan di luar untuk ijad. Nyoe bicara peuet pu adalah mungkin atau nama mungkin. Tetapi mungkin nyang kon atau nama mungkin, kon geukheun mungkin dati, tapi geuboh nan mungkin aridi, nyoe kira-kira peue atra nyang takluk, kiban nyang memang aridi. Meunyoe neuteupeue lé Allah Taala barang nyan na, mau tidak mau musti neupeuna. Meunyoe neuteupeue lé Allah Taala barang nyan hana, walaupun bila na jeuet adak barang kajan pih hana. Cuma barang nyang ka neuteupeue lé Tuhan hana, nyan musti hana. Barang nyang ka neuteupeue lé Tuhan na, musti na. Ka wajéb, kon wajéb dati niku. Tapi wajéb aridi niku. Wajéb aridi berangkat daripada mungkin dati. Ha, kemudian, maka yang awal itu mujtahid mujahadah, yang kedua itu mujtahid arif, dan yang ketiga itu sahib musyahadah, dan yang keempat itu sahib kasyaf dan tauhidnya. Ni kan lagi. Nyang keupeuet macam je beuna. Meuteumé lam alam, meuteumé di binéh alam, meuteumé yôh gohlom alam, meuteumé di ateueh di ujong blah déh alam. Teuma nyan peuet tingkat soe-soe po jih. Peuet macam jih, maka nyang awal itu mujtahid mujahadah. Tingkat phon tateumé lé geutanyoe adalah na Allah bak taeu alam. Nyan geutanyoe nangku. Mujtahid mujahadah, karena geusungguh-sungguh cari meuteumé nangku. Tingkat nyang paling rendah nangku. Meu'èt roh lam tingkat nyan mantong kai tamong dalam hitungan nangku. Meunyan hai tamong pakri, nyoe gai ka keubunoe ak wa tahu nangku. Nyan paling rendah lagèe ta-analisa lagèe tanyoe tangieng bak alam meuteumé Allah baroekon hana jinoe ka na, baroekon kon hinoe jinoe ka keunoe, baroekon memang kon buet nyoe jinoe ka buet nyoe, maka tateumé mandum nangku. Baroekon tho jinoe ka meu-ie, baroekon kreueh jinoe ka licép. Nyan tateumé mandum nangku. Nyan sawa nyang memang posisi nyan. Nyan adalah geuboh nan ureueng nyang tingkat nyan jeuet mujtahid mujahadah, ureueng nyang sungguh-sungguh tapi karena memang nekat keuneuk cari. Sedangkan nyang kedua yaitu meuteumé Allah Taala indahu meunoe. Meuteumé Allah Taala fihi nangku. Nyan mujtahid arif. Kai eu jeuet nangku. Kan ureueng ka troh tingkat makam makrifah. Sedangkan nyang keulhèe yaitu adalah sahib musyahadah. Hana pri-pri, hana pri-pri, hana pri-pri, Allah, Allah, Allah nyan na. Pakon sabe-sabe Allah nyang leumah dalam droe nyan, karena memang nyan na. Pakon hana leumah pula siat pih, hana sapeue na laén kiban leumah nangku. Tajak bak teumpat nyang laôt, tatangieng laôt pun na leumah. Meusapeue na leumah, pakon nyang na leumah kosong. Pakon keu nyang hana leumah, karena hana nangku. Jadi di ureueng nyoe pakon keu nyang hana leumah sapeue nyang na Allah Taala, karena nyang laén hana sapeue na pih nangku. Hanya nyang na adalah Allah Taala dalam keunira ureueng nyan. Kiban hana sapeue na bak ureueng nyan, karena adak na pih na teuh lheueh gadôh hana, kon na kira. Sedangkan nyang keupeuet itu hana sapeue kon tingkat musyahadah dan nyang keupeuet itu sahib kasyaf dan tauhid nangku. Yaitu pakri. Nyang tingkat nyang keupeuet yaitu meuteumé di ureueng nyan ba'dahu. Antée lheueh hana sapeue na meudaleh ngon meuteumé teuk, meuteumé, meuteumé, meuteumé. Geukheun teuk tingkat nyang keupeuet yaitu ureueng nyan geuboh nan dan ureueng nyan nama geuh nama nyang leubeh tinggi dan nama nyang leubeh rayeuk geuboh nan mujtahid kasyaf dan adalah mujtahid tauhid. Meunyoe nan barang siapa terdinding daripadanya syuhud dengan wasitah keratan hatinya, maka tiadalah memandang ia kepada anwar. Soe mantong nyang han deuh satu daripada peuet, bèk lé nyang peuet cit ka makam tinggi, duek nyang keulhèe han meuteumé. Nyang keudua han meuteumé, nyang keusa han meuteumé. Maka sama dengan meunyoe han meuteumé takalon ubena carông, dina kaya, dina rayeuk, dina sempurna Allah, han teuteumé teutangieng dalam alam, maka tanda ureuëng nyoe adalah ka bak na tuboh gobnyan peue ka na. Maka bak ureuëng nyoe adalah ka teumasok ureuëng tersebut terdinding daripadanya syuhud. Hana sapeue pih nyang kira-kira ék jisaksikan Allah, pakon keu jeuet hana teuteumé kiban dan ubena rayeuk keukuatan Allah, sebab wasitah karatan. Peue makna jih? Han meuteumé disebabkan karena karatan hatinya. Jeuratan até nyang ka na nangku. Jeuratan nyang iduek bak até karena memang jih karat nyoe karat maknawi, beda dengan karat hissi. Até iduek karat jeuratan ateueh ruda honda, nyan deuh taeu nangku. Ubena ka memang ka leukang dan ubena ka bintik-bintik. Até deuh jeuratan ateueh até han deuh nangku. Pakon keu jeuet han deuh? Karena karat nyang teujadi bak até dan karat nyang teujadi bak benda itu beda. Karat nyang teujadi bak benda itu teujadi kira-kira jih benda hissi, enteuk treb, enteuk treb, meutumpok deuh teukalon ka bucok. Sedangkan karat nyang teujadi bak até kon daripada benda hissi, daripada salah. Maksiat, desya. Nyoe barang maksiat dan desya nyoe adak deuh that maksiat hana teukalon ubena ka meutumpok. Lagée deuh teukalon ubena phala hana teukalon ubena meutumpok. Tetapi pakri cit adalah taat itu benda maknawi dan kemudian dosa itu juga benda maknawi. Meunyoe benda maknawi adak sipeunoh that pih hana leumah. Rayeuk ubé rayeuk nyang leumah hana. Sedangkan benda hissi maka sama dengan itu adalah deuh. Meunyoe meunan, inilah han jeuet takheun meunyoe rayeuk ka peunoh. Pakon meunyoe rayeuk na benda hissi, ia peunoh. Tapi meunyoe rayeuk kon karena teususun daripada ajza, maka adak rayeuk that pih hana peunoh. Ha, inilah nyang kira-kira makam ureuëng nyang ka neupeugah lé Teungku. Pertama adalah mujtahid musyahadah, kedua adalah mujtahid arif, keulhée adalah sahib musyahadah, dan nyang keupeuet adalah sahib kasyaf dan tauhid. Nyang kheun-kheun ureuëng nyoe sang ureuëng ka tingkat kasyaf, nyoe ka tingkat keu. Nyang mandum-mandum adalah hidup bak makam manusia biasa dan kira-kira jih tingkat nyang ka paling tinggi, menengah dan tingkat rendah. Dan barang siapa terdinding daripadanya syuhud dengan wasitah karat hatinya, maka tiadalah memandang ia kepada anwar. Nyan sama dengan di jih hana teupeu na deuh lé. Dikeue na barang han leumah, di binéh geutanyoe na bée han teucium. Han teucium keupada bée nyang na bak geutanyoe disebabkan kon kareuna memang barang nyan hana lé bée, teutapi kareuna bak idong geutanyoe ka na karatan nyang meunyangkot deungon maknawi. Han deuh takalon lé geutanyoe beunda nyang na dikeue, padahai mata mantong teubleuet, dikarenakan kareuna na karatan nyang meuikat deungon urat nyang meuikat deungon peunglihatan dan seterusnya. Meunyoe meunan adalah ulée manusia nyang ka trôh bak tingkat nyang sampoereuna tanyoe, yaitu tingkat mujahadah, tingkat mukasyafah, dan tingkat-tingkat nyang ka trôh bak tingkat nyang keulhèe, yaitu mujahadah, nyoe sama dengan ureuëng nyoe beureuséh daripada sigala karatan, beureuséh daripada sigala keukurangan dosa, maka ujong-ujong jih keunan akan nampak. Keusimpulan, ubena kira-kira leubeh gleh, ubena leubeh gét leumah agama, ubena gadôh geuratan bak até lam bidang agama. Ubena leubeh gét, nyan ubena rayeuk nyan. Kalaulah memang lam tuboh geutanyoe neupeugadôh lé Allah Taala karatan nyang paleng brat, maka sama dengan neubuka sinar nyang paleng luwah. Bak geutanyoe le that meurumpok keusalahan mantong, maka sama dengan bak geutanyoe adalah teututuplah dengan barang nyang hana deuh. Di ureuëng laén ubé raya deuh, di geutanyoe hana leumah. Pakon? Dikarenakan karena na suatu aib. Meutuléh lam kitab geutanyoe beuet nyoe, ubena deuh geukalon barang gaéb, ubena gadôh barang aib. Peue barang gaéb nyoe? Na jarak deuh taeu beunda nyang ipeugét, teucéh mata, di dokto mata jih, ipeugét huruf ubit, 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 sedang-sedang rayeuk nangko. Dina deuh, dina gadôh aib bak mata. Meunyoe bak mata mantong peunoh, sama dengan keunan huruf keucil deuh. Meunyoe bak mata ka na kureueng 25%, sama dengan di jih kira-kira barô deuh, tingkat watèe, 30 watèe barô. Ha, demikian pula seterusnya kita geukheun teuh, dina ukuran manusia itu bisa melihat gaib, sepada dina treb manusia itu hilang aib. Sedangkan dina deuh takalon keindahan dan kebesaran keagungan Allah, padina gadôh bak geutanyoe adalah sifat kekurangan dalam bidang iman teuh nyang ka hana gadôh. Nah, sudah. Wa hujibat anhu syumusul ma'arif bi syuhbil asar, bi sahabil asari. Wa hujibat anhu syumusul ma'arifi bi sahabil asari. Dan dijinjinglah daripadanya segala matahari makrifat dengan segala awan asariyah, wahmiyah, lagi adamiyah, maka yaitu orang yang heran di dalam segala zulmat, yang berdiri kepada segala kainat, yang jahil pada kun, dan demikian itu kesudah-sudahan rugi dan kepala kejahatan yang tughyan. Kemudian adalah dijinjinglah daripadanya segala matahari makrifat. Ureuëng nyang ka hana lé meuteumé satu daripada peuet macam han meuteumé meubri keuteut pih, jangankan peringkat 3, 2 dan 4, peringkat 1 han meuteumé lam até teuh, bidang agama hana meubri, oh pih leumah, ureuëng nyang terdinding daripadanya segala matahari makrifat. Tanda bak ureuëng nyan pakri, mata uroe makrifat hana deuh lé. Artinya, cahaya untuk mengenal Allah ka tertutup. Sinar untuk mengenal Allah hana neubuka lé lé Allah Taala meubri keuteut kepada ureuëng nyan. Apabila makam nyoe ka neucok lé Allah Taala bak sidroe ureuëng dan ka Nabi, sawa tukang tôb segala awan asar nyang wahmiyah. Jitôb han leumah lé, sawa tukang tôb segala awan asar, yaitu adalah awan yang merupakan bekas daripada wahmiyah. Geutanyoe adalah selalu udeb le dalam barang sangkaan, sang-sang, sang-sang, sang-sang. Dengan bahasa lain, itulah wahmiyah, minimal jih adalah waham itu peringkat nyang hana troh meu'en tingkat syok. Tingkat pertama jahil, tingkat nyang kedua laju waham. Baru tingkat nyang keulhèe syok dan tingkat nyang keupeuet zan. Kalaulah hana hilang ban peuet macam jahil, hana hilang waham, hana hilang syok, hana hilang nyang menyangkut dengan zan, maka sama dengan jih matahari makrifat han jingkang. Padum na rayeuk tingkat leumah mata uroe makrifat untuk mengenal Allah Taala. Peue nyang ka gadôh bak geutanyoe? Gadôh jahil, gadôh waham, gadôh syok, tingkat zan ka na. Kemudian hana lom gadôh pih tingkat-tingkat syok, paling-paling geutanyoe tingkat waham. Waham pih hana lom gadôh, hidup bak posisi geutanyoe bak tingkat jahil. Semuanya peringkat-peringkat tersebut itu adalah dikatakan karena asar wahmiyah, meunyoe pun tertutup sinar até untuk mengetahui makrifat. Satu. Dan yang kedua, di samping asar yang wahmiyah, lagi adamiyah. Artinya, geutanyoe terpengaruh, terikat, terpercaya dengan barang nyang hana. Hakikat barang nyan hana, tetapi di mata geutanyoe na. Toh barang nyang hana, barang nyang hana adalah barang nyang kira-kira jih, roh jih lheueh gadôh lawan. Adak na pih hana. Alam semesta jih na daleh wujud, daleh hana lé adam. Atau wujud bil ijad. Kesimpulan jih, terikat geutanyoe adalah dengan tangieng kepada adalah kauni, hana terikat geutanyoe tangieng kepada makuni. Terikat kepada adalah peuneujeuet Allah, hana terikat até kepada zat yang menjadikan alam. Inilah nyang geukheun bunoe adalah awan asar wahmiyah dan lagi adamiyah. Maka yaitulah ureuëng soe tingkat nyan, ureuëng nyang heran dalam segala zulmah yang berdiri kepada segala kainat. Ureuëng nyoe udeb dalam keadaan gelap gulita nyang menyangkut dengan mengenal Allah dan yang alam, dan yang kedua nyang jahil pada makun. Jahil pada makun hana jahil bak kun. Kaunu alam kira-kira jih hana bodoh. Peue nyang geu-eu deuh, tetapi adalah makun nyang peujeuet alam ubé ôk hana lé. Sama dengan jih, ubé na keucerdasan bak sidroe ureuëng, dimiyueb eunteuk tapeuriksa, tapeuriksa bandum jeuet. Iyueb tanoh peue na, lam batée peue na, lam beusawa peue na. Ubé na benda geuteupeue na mandum barang di dalam. Geutanyoe ada takalon benda laén, benda laén na. Di ureuëng nyoe geuteupeue, peue atra, beusawa peue bahan, peue faedah, peue na. Tetapi nyan sagai nyang deuh, nyang kheun deuh kon. Hana deuh makon. Upo hana deuh makon. Antara takalon lagée geutanyoe adalah deuh takalon padé ngon breueh. Tapi hana deuh taeu peue atra lam padé, peue atra lam breueh, ho ujong, peue ujong, peue atra na kira-kira jih, meungandong kira-kira jih. Peue atra na teukandong dalam breueh. Teukandong kalori peue, teukandong peue, teukandong peue. Maka pakai le peue meungandong dalam nyan, dalam saboh benda troh 20 peue na kira-kira khasiat di dalam. Peue leumah nyan? Carông Allah. Lambu neukeubah 20 macam faedah, 20 macam kira-kira keuntungan. Tetapi padum na le hikmah Allah neukeubah lam saboh benda, hana batang. Walaupun limong enam macam nyang teudeungoe lé donya nyan. Ha, inilah menunjukkan yang bahwa Watèe tangieng alam lé geutanyoe adalah bèk maté pikiran bak tangieng alam, lalu kemudian pakai cerdas dalam tangieng alam, seuharôh jih pakai cerdas dalam melihat kepada pencipta alam. Meuteumé deungon alam laju nyoe. Antai peudong kira-kira CCTV bak teumpat alam nyang luwah nyoe. CCTV bak keudè ubeut, CCTV bak keudè rayeuk, CCTV bak lapangan teubuka nyang raya kai pasang CCTV nyoe. Na payah jak plueng-plueng awaknyan, CCTV na plueng nyoe. Soe nyang plueng-plueng? Ureueng nyoe, jak keunoe, jak keudeh, ubena nyang peuta-uta mandum teurekam. Ka. Meunyoe neupeugah lé Allah Taala malaikat nyang tukang mat Raqib dan Atid tukang tuléh, na payah geuplueng, payah geuplueng Jawa, payah geuplueng Banten, jak tuléh. Na payah plueng tu? Payah geujak Banten, payah geujak keudeh, dia buet jôn, leupah keudeh, buet non, buet jôn tu. Hana payah geuplueng, pi geudang keumat mantong. Gata dua malaikat keu Tuhan, nyoe pat bahan mat. Hai, uroe phon lôn peujeuet nyoe mat, saho bèk tajak. Pada droe nyang glah. Jadi, macam-macam nyan. Lagèe nyan ureueng nyang neupeugah lé Tuhan troh keunan jitukri dan carông, Allah nyang peujeuet ureueng carông nyan blah deh na carông nyan, leubeh bak jeuet. Ha, jadi meuteumeulah lé keu lé ureueng, antara takalon alam lé geutanyoe bèk hanya terpusat tangieng kepada segala alam nyang ka lheueh na, tetapi geutanyoe jahil kepada makun nyang cipta alam hana jitakalon. Dum nan carông geutanyoe tateumé peue atra yup tanoh, tetapi keu nyang peugöt barang yup tanoh nyan hana teuingat kepada Allah. Maka seumaken-seumaken geujak droe-droe watèe, antara meuteumé peutunyok keu ureueng nyang ka ahli jihad, baru bak ujong ka iman. Nah, nyang meunan ka neubuka até lé Tuhan. Dan demikian itu kesudahan-sudahan rugi dan kepala kejahatan tughyan. Meunyoe meunan, sabe-sabe deuh tangieng kepada peuneujeuet, hana meubri keuteut peuék teuringabal adalah ubena keumampuan ureueng peujeuet. Sabe-sabe lé geutanyoe le that keulebihan kira-kira dan le that keuntungan kepada barang nyang neupeugöt, hana teuingat kepada soe tukang peugöt. Apalagi teuikat até ngon peuneugöt, hana teuikat até ngon nyang peugöt leubeh balang tu. Ngon barang nyang neupeugöt lé Allah Taala hana pre-pre meubacut hanjeuet leukang ingatan teuh. Teutapi ngon nyang peugöt barang nyan hana meuteuingat lé. Ha, nyoe neh. Teuingat adalah keupada barang nyang ka troh rumoh saja. Hana teuingat soe jak jok barang nyan tu. Meunyoe teuingat ngon barang nyang ka lheueh jak jok rumoh tajaga, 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 paléng-paléng tajaga 2 buleuen barang jak jok bèk habéh-habéh tapajoh. Leubeh banyak brok. Dek brok pun alam tu. Apa pih, meunyoe teuingat keupada ureueng nyang jak jok, seulama gobnyan mantong, seulama nyan teuke keu lam tu. Teuke keu lam tu. Nyan teuke siré-siré ureueng nilai. Padahai ureueng nyang kirém nyan juga alam. Meunyoe meunan adalah bèk terikat kepada ureueng nyang deuh teukalon ngon alam, tetapi beuterikat dengan zat nyang peungan keubah alam. Neupeugöt lé Allah Taala peue atra nyang neupeugöt nikmat bak sidroe ureueng, neupeugöt lé Allah Taala ureueng nyan ureueng jok nikmat keu ureueng laén, terikat até geutanyoe bèk seukeudar deungon nikmat nyang ka jak jok, bèk terikat ngon ureueng jak jok nikmat. Teutapi ikat até blah deh nyan tu. Ngon nikmat nyang ka jak jok beuteuikat, ngon ureueng jak jok nikmat beuteuikat, ngon nyang peujeuet nikmat ngon ureueng jak jok nyan beuteuikat. Nan kupeurati nyan putôh nyan tu. Meunyoe tukang urut peucah aki jih main bola balek, balek trép tinggai. Aki hancô, tapi jiurot, jipeugah tuléh hana payah operasi, jimain bola balek, balek trép tinggai. Keumudian hana putôh, cuba dia balik. Nyan ayah ubat ayah ni. Saya kira ke banyak hana jadi main bola ayah. Nyang berarti ni. Nyoe. Tak salin. Turi Tuhan nyoe awak nyan, meu-Android hai kheun ku, bak salin bak ujong. Dan kurti? Android hai kheun ku. Ka leupah ngon ureueng peurunoe nyan, ka dikira banyak nyoe lé ku. Nyoe tu. Nyoe tu nyang harôh hati-hati. Kata Syekh Tusi radhiyallahu anh, bermula keadaan segala martabat orang yang ahli syuhud di dalam wujud ini, bahwasanya setengah daripada mereka itu orang yang memandang ia kepada Nurul Haq dahulunya, dan mereka itu orang yang mengambil dalil pada muasir ateueh asar. Ya, ada dua penonton. Syekh Tusi radhiyallahu anhu peugah, bermula keadaan segala martabat orang yang ahli syuhud di dalam wujud ini, ureueng nyang ka troh bak tingkat makam ahli syuhud, yaitu makam nyang keulhèe meunan nangko. Ureueng nyang ka troh bak tingkat makam ahli syuhud dalam geudong lam alam nyoe, Itu setengah daripada mereka itu na ureuëng nyang memandang ia kepada nurul haq. Leumah adalah rahsia, leumah adalah kebesaran, leumah adalah keagungan, leumah adalah segala sesuatu kelebihan nyang na pada Allah Taala. Pajan leumah-leumah barang nyan dahulunya. Sama dengan sigohlom na lam donya ka leumah. Sigohlom na tanyoe na deuh. Pakon keu meunan? Nyoe ho bak donya ka deuh rayeuk, ka deuh carông. Nyoe na sigohlom jih na nyang peugét rayeuk dan nyang peugét carông. Awai leumah. Dan sawa ureuëng nyoe, ureuëng nyoe adalah ureuëng nyang mengambil dalil pada muasir ateueh asar. Geucok dali di ureuëng nyoe bak muasir ateueh asar. Meubalek niko. Kon geucok dali ateueh asar ngon muasir niko. Pakri cit kon geucok dali ateueh alam ngon ureuëng peugét alam. Tetapi geucok dali adalah kira-kira jih alam kon geucok dali untuk ureuëng peugét. Pakri cit ureuëng peugét geucok dali keu alam niko. Ha, itulah nyang peugah meunoe niko. Kita nyoe tacok dali, teuh dali na Allah alam. Alam itu asal, Allah itu muasir. Tapi di ureuëng nyoe geucok dali, teuh dali na alam Allah. Ha, nyoe ka makam tinggi. Nyoe tanyoe ka tanyoe niko. Tetapi meunyoe makam nyoe kira-kira ka troh bak sidroe ureuëng, bisa jadi di ureuëng nyoe geukheun ka troh bak tingkat makam musyahadah. Ha. Dan setengah daripada mereka itu orang yang memandang ia akan dia kemudiannya, dan mereka itu orang yang mengambil dalil pada asar atau muasir, nyang ka balek niko. Yaitu segala orang yang awam yang menilik amalnya. Ya, tak ada yang tu. Di ureuëng nyoe adalah geucok dali di gobnyan pakri. Geupeugét dali pada muasir ateueh asar. Teuh dali na alam Allah. Di ureuëng bunoe. Kita nyoe teuh dali na Allah. Alam niko. Meubalek niko. Beutôi, beutôi. Bansa beutôi, meunurot po buet. Nyoe ka troh bak tingkat ureuëng nyan. Alam keu dali, Allah keu madlul, itu sudah makam. Kita nyoe nyang ka nampak beusi macam mana alam keu madlul, Allah keu dali, itu juga na sama macam. Nyan peringkat-peringkat tersebut adalah bak soe po jih. Bisa jadi ngon geukalon alam meuteumé Allah, bisa jadi ngon geukalon, ngon geuyakin na Allah meuteumé alam itu. Nyoe adalah peringkat yang berbeda. Apabila peringkat-peringkat yang berbeda, nyang neupeugah kitab lé teungku nyang ka geutanyoe meunoe-meunoe teuh dali na Allah alam, nyan sama dengan jih neupeugah lé teungku nyoe keu dali seupôt, keu dali adalah ureuëng nyang di dalam posisi gobnyan adalah posisi awam. Nyan ureuëng nyang ka neupeugah bunoe adalah kepada ureuëng nyang dalam posisi geutanyoe tingkat rendah. Setengah daripada mereka itu orang yang memandang ia akan dia kemudiannya, dan mereka itu orang yang mengambil dalil pada asar atau muasir, segala ureuëng nyang awam saja. Kemudian yang berikutnya, mereka orang yang memandang ia akan dia di dalamnya. Geuteumé Allah dalam alam itu, kon dalam artinya hinan tempat hinan duek. Sawa ureuëng nyan, dan mereka itu orang yang memandang ia kepada berdiri sifat Allah Subhanahu wa Taala padanya. Dari dong keu duek, oh, nyoe na Tuhan. Dari dong keu jak, na Tuhan. Dari jak item buet langkah, na Tuhan. Dari nyan item piôh balek, na Tuhan nyan. Sebenarnya geuteumé tiep kali bergerak perbedaan antara satu kelakuan kepada satu kelakuan, geuteumé teuk Allah Taala di ureuëng nyan geukheun ureuëng nyang geupandang kepada Allah Taala dalam alam. Dalam alam meuteumé Tuhan. Makna jih hanjeuet lagée nyang ka neupeugah bunoe, meuteumé Allah lam donya nyoe, tetapi adalah teungoh dong meuteumé Allah na nyang peudong, teungoh duek na Allah Taala nyang meuduek, teungoh na sapeue na Allah Taala nyang pina, teungoh na, na Allah Taala tukang jantan. Dan setengah daripada mereka itu orang yang memandang ia akan dia kepadanya. Dan mereka itu yang memandang senantiasa tajalli hak Taala, maka tiada memandang ia kepada segala asal. Hana ingin kepada alam, langsung Allah, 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 Allah nyang jawab. Dan tatkala ada hati itu baginya dua wajah, maka satu wajah berhadap kepada Tuhan dan satu wajah berhadap kepada dirinya, maka adalah hijab orang yang talib itu daripada nazarnya kepada dirinya dan berdirinya serta segala adat tabiatnya, maka hijab itu disandarkan kepada mahjub dan demikian itu. Kemudian bak watée memang ureuëng nyang ka troh bak tingkat makam nyang ka lheueh na meulakon, di ureuëng nyan adalah cara berhadapan até keudua. Yang pertama adalah satu jalan mengingat adalah até menghadap kepada Allah. Allah, Allah, Allah na. Sabab macam tu adalah gobnyan menghadap kepada adalah droe. Na droe na Allah, na droe na Allah. Makna na Allah tukang na bi gobnyan. Sama dengan na Allah tukang peujeuet droeneuh nyan. Dua goe ngieng, watée ka jeuet bak geutanyoe sama dengan nyoe kon jeuet keudroe jih, watée ka jeuet bak geutanyoe sama dengan adalah neupeujeuet lé Allah dan neupeujeuet bak geutanyoe. Meunyoe meunan, maka adalah hijab orang yang talib itu daripada nazarnya kepada dirinya. Sidroe ureuëng nyang seulagi dalam beulajar itu jeuet keu jeuet hijab bak gobnyan pakon, pakon keu jeuet geutanyoe teuding-ding bacut. Padahai geutanyoe teungoh masuk di dalam pelajaran pertama, dikarenakan pakon? Dikarenakan adalah hijab orang yang talib itu daripada nazarnya kepada dirinya. Karena geutanyoe tangieng rezeki ngon tamita. Kemudian troh ngon sengaja, carông ngon meurunoe, beuhe ngon tapeugét alat dumpeue, ngon nyan tangieng bak droe teuh, dan tangieng pula lom berdirinya segala adat. Tabiatnya, meunyoe lagée nyoe tapike lé geutanyoe, maka hijab itu disandarkan kepada mahjub, dan demikian itu. Seakan-akan meunyoe lagée nyoe buet, patutlah lé geutanyoe teuding-ding geutanyoe deungon Allah Taala, dikarenakan karena lé geutanyoe ubena buet taanggab ngon karena sunggoh, ubena buet taanggab ngon karena memang nekat, ubena buet taanggab deungon karena memang geutanyoe berusaha peunoh. Maka sama dengan jalan yang demikian itu adalah merupakan jalan untuk terhalang geutanyoe, tutup hijab geutanyoe ngon Allah. Dan wa mimma yadulluka ala wujubi qahrihi subhanahu wa ta'ala an hajabaka anhu bima laisa bimaujudin ma'ak. Wa mimma yadulluka ala wujubi qahrihi subhanahu wa ta'ala an hajabaka anhu bima laisa bimaujudin ma'ahu. Setengah daripada yang menunjukkan atas dikau, setengah daripada barang yang menunjukkan akan dikau atas wujud sifat qaharnya subhanahu wa ta'ala bagi segala hambanya, bahwa didindingnya akan dikau daripadanya dengan yang tiada wujud sertanya pada hakikatnya, yaitu wujud akwan yang bersifat dengan adamiyah. Di antara nyang bahwa segala sesuatu nyang na bak geutanyoe, peue atra nyang na bak geutanyoe, nyang bahwa Allah Taala bersifat dengan qahar. Segala sesuatu nyang na bak geutanyoe adalah itu Allah Taala sanggup adalah memaksa tu. Makna memaksa dengan qahar, yaitu meukhicit, i tanyoe barô padub ngon tameusom bak bintéh. Di Allah Taala hana padub kira-kira adak na bintéh, hana padub. Karena nyang bahwa adalah Allah neutik neupaksa lam. Nyan na tempo nyan. Sidroe ureuëng jimeusom jitamong lam gunong. Kiban jitamong, kiban hidup teuseurah. Bak geutanyoe deuh. Ha, bak Allah pakon deuh. Neupaksa gunong di Tuhan. Hai gunong, adak ka hidup, leumo ui, pai hidup. Sama dengan Allah Taala neupaksa donya. Neupaksa hana reugam. Geutanyoe ék tapaksa hana reugam. Karena ka jitamong lam kama, ék tapaksa, tasungkét itu ureuëng deuh. Di Allah Taala hana payah sungkét itu deuh nyoe. Itulah salah satu daripada nyang peugah di Teungku, jitunyok nyang bahwa bak Allah Taala na sifat qahar. Artinya segala sesuatu adalah demikian. Setengah daripada barang nyang jitunyok akan dikau ateueh wujud sifat qaharnya Subhanahu wa Taala itu, wata yang bahwa didindingkan akan dikau daripadanya, sama dengan geutanyoe pada Allah Taala dengan yang tiada wujud sertanya pada hakikat, yaitu wujud akwan yang bersifat dengan adamiyah. Alam sebenarnya barang hana. Alam barang hana. Apabila barang nyan barang hana, ék padub Allah ngon geutanyoe ngon wab jih. Ngon wab harta padub Allah. Ngon wab memang beuna rayeuk gadôh Allah. Ngon wab seunang gadôh Allah. Ngon wab gadôh Allah. Padahai adalah barang nyoe barang adam nangku. Ék padub ngon barang hana nangku. Meunyoe meunan adalah terpaham pula nyang bahwa segala sesuatu itu kon jih nyang tukang padub, tetapi adalah Allah nyang tukang paksa. Beudeuh atawa bék deuh. Ya. Apui teu. Bak watée Nabi Ibrahim rhot lam apui, neupaksa lé Tuhan, "Apui kah bék teuem?" Hana teuem. Sangkira memang neupaksa cok memang moto pemadam siram, itu nyoe nyang paksa. Itu nyoe tapaksa apui, minta tutong keudè nangku. 25 minit takirém moto nangku. Ya Allah, dalam saboh na moto kirém. Tapi apui lagée that, leupie troh nangku. Inilah makna jih bil qahri. Dan sanya telah diketahui bahwasanya Allah Taala itu yang menjadikan tiap-tiap sesuatu, maka sekalian itu daripadanya, dan kepada-Nya. Maka inilah kheun inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Nyoe na wujud tiap-tiap sesuatu itu dengan Dia. Ngon Allah na dan bagi-Nya tiada sertanya, jeuet ngon Allah peujeuet, dan jeuet kira-kira barang nyan karena memang Allah peuna, tiada sertanya karena kon meudaleh ngon sapeue-sapeue pih, pakon na karena, pakon jeuet karena, pakon troh karena, hana. Tapi pakon jeuet neupeujeuet, pakon na neupeuna, pakon troh neupeutroh. Bahwasanya sekalian itu adam dan hamba itu dibimbing dengan Dia daripadanya. Sama dengan di dalam posisi benda tersebut itu adam, hana mungkin ngon apui ék tutong, karena apui adam dan tutong itu benda adam. Dan telah muafakat kata segala orang yang arif dan orang yang muhakkik, bahwasanya barang yang lain daripada Allah Taala itu adam mahad. Nah, kepada itu. Nyan dah nyang na Allah. Alam dalam posisi adam mahad. Makna adam mahad beda istilah tu. Allah wajibil wujud, nyang droe buet baru teupeugah bahasa jih, alam adalah adam, alam adalah wajib adam. Nyan nyang droe. Allah wajib wujud, alam adalah wajib adam. Tapi bak alam hana istilah alam adalah wajib adam. Nyang istilah adalah alam adam mahad. Artinya, droe alam dalam posisi jih adalah hana. Harap alam nyan dalam posisi hana daripada sekira-kira zatnya. Ha, nyoe nyang jeuet dah. Di jih alam hana dalam sisi droe zat alam. Alam ateueh nama alam. Bék alam nyang ka na dan bék alam nyang gohlom na. Bék alam nyang ka na dan bék alam nyang ka hana. Meunyoe alam nyang ka na, nyan kon lé kheun alam ateueh nama alam. Peue cit alam nyang ka na. Meunyoe alam nyang ka hana, kon sama dengan jih alam ateueh nama alam, teutapi peue cit alam nyang ka hana. Nyoe keuh kheun di, kira-kira jih lagée bak mungkin zati ngon kira-kira mungkin aridi. Adam zati nangku beda dengan adam aridi nangku. Adam zati sama dengan posisi jih hana. Adam aridi sama dengan hana lé nangku. Hana lé seunang bak sidroe ureuëng, adam aridi. Kemudian hana lé sakét bak sidroe ureuëng, itu aridi. Hana lé aneuëk bak sidroe ureuëng, itu aridi. Hana aneuëk bak Allah, itu zati. Kon hana lé aneuëk bak Allah Taala. Allah hana meukeusut deungon na aneuëk. Teutapi hana lé aneuëk bak tanyoe, dua peue meunyoe kon hana lé, kon na lagoe. Meunyoe na, nyang troh bak tingkat pembicaraan di sinoe adalah pakri. Alam min haitsu alam, nyang kon Allah Taala itu adam mahad. Harap di jih adam hakikat daripada sekira-kira zatnya. Meunyoe nan alam di ateueh nama alam teutap hana dan tiada disifatkan dengan wujud serta Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe nan hanjeuet takheun jih na meunyoe tabandeng ngon Allah. Pakri cit óh tabandeng ngon Allah, jih hana, Allah na. Nyoe keuh makam tinggi. Makam la maujuda illallah. La maujuda illallah. Hana la ma'buda, hana la matluba, tapi posisi la maujuda illallah. Hana nyang na Allah, hana nyang na Allah, hana nyang na Allah. Bahkan hana teuma padahai taudeb lam kawan, taudeb lam ramé, taudeb lam rumoh, taudeb lam harta, kiban hana. Nyoe keuh geukheun lé Teungku, yaitu makna jih hana min haitsu, daripada pada sekira-kira, óh tabandeng di min haitsu wujudi, sekira-kira droe barang, teutap barang nyan itu hana, kon memandang kepada na ngon hana, memandang kepada aridi. Kemudian inilah pada hakikat jih, yaitu wujud akwan yang bersifat dengan adamiyah. Meunoe, sanya diketahui bahwasanya Allah Taala itu yang menjadikan tiap-tiap sesuatu, sekaliannya itu daripada-Nya dan kepada-Nya pula kembali. Nyoe nan wujud tiap-tiap sesuatu itu dengan Dia dan adalah wujud sesuatu bagi-Nya. Tiada sertanya karena bahwasanya sekalian adam itu, sekalian alam itu adam, dan hamba itu dibimbing dengan Dia daripada-Nya. Muafakat kata segala orang yang arif dan orang yang muhakkik, barang yang lain daripada Allah Taala itu adam mahad. Kiban adam mahad, sekira-kira zat alam. Tiada disifatkan dengan wujud serta Allah, karena jikalau disifatkan dengan wujud, niscaya adalah demikian itu bersekutu. Hana takheun alam na, Allah na. Meunyoe takheun Allah Taala na dan alam juga na, maka sama dengan meukongsilah na Allah dengan meukunci na alam. Dan adalah dua wujud, ka dua boh, alam na saboh dan Allah na saboh, maka yaitu menafikan bagi ikhlas tauhid. Maka di geutanyoe, la ilaha illallah, hana nyang lôn seumah melainkan Allah. Nyoe hana, Allah nyang na. Nyoe di ureueng nyoe hana lom göt troh tingkat jih nyoe. Tingkat ureueng nyang la maujudan nyang ka tanyoe jih pakai. Pakai tanyoe na mantong, cuma hana tapakai nyoe. Muphom na hana tapakai nyoe. Geutanyoe na sikin, cuma tayakin sikin nyan kon tukang putôh. Tayakin lé geutanyoe na apui, tapi kon apui nyan tukang peusuem. Nyan bak geutanyoe nangku jeuet. Tapi di ureueng nyoe kon hana geuyakin lagèe nyan, kon na sikin jih tukang peuputoh, pakon na apui kon jih tukang peusuem, pakon jih mapui hana nangku. Peue nyang na Allah hana. Cuma ubé raya hui lagèe na lagèe hu, nyan dak na pih kon na, karena dak beuna nangku. Sabab na lheueh gadôh, na lheueh gadôh hana, dak na pih hana nangku. Nyoe na tingkat hana tayakini apui tukang peututong tapi peututong Allah, meunyoe tingkat nyang keulhèe makam nyoe kheun dalam ikhlas bak tauhid. Ini sudah makam tinggi sekali ni. Tapi cit dunia ada pun na. Maka tingkat peringkat geutanyoe adalah lhèe macam. Na ilmul yakin, na ainul yakin, na haqqul yakin. Tingkat paling rendah ilmul yakin. Pakon meunan tapeugah, meunan meurumpok lam kitab. Baru. Kemudian tingkat yang kedua adalah ainul yakin. Lam dua pun nyan Allah nyang makna, laén hana peugah. Tingkat nyang keulhèe haqqul yakin, sapeue tan nyang na Allah. Maka ureueng nyang dalam zikir leubeh la ilaha illallah, beda dengan kira-kira zikir geutanyoe la ilaha illallah nangku. Tapi cit kadang-kadang ureueng nyan ka tingkat zikir jih Allah, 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 Allah. Pakon? Karena jih nyan na nangku. Geutanyoe memang na dumpeue laén nangku. Apabila laén pih na, Allah pih na, nyang jeuet keu bak geutanyoe bakri, bèk taakui barang laén nyan memang na nyang beukas. Tapi adalah barang laén na, karena ka neupeuna lé Allah Taala. Tingkat peringkat pun nyan na bubuet, boleh-boleh. Bèk tapike laén na, Allah na, tapi na Allah ngon na laén sadub. Nah, nyoe nyang jeuet. Bak posisi ureueng nyan. Kenapa? Bak posisi ureueng lam kuda, lam kuda. Dari langsung nyan teuma kuda tu hana makam tu. Hana payah kheun, hana payah kheun la ma'buda, hana lôn seumah laén. Pakon keu hana payah hana lôn seumah laén, hana laén. Jadinya sabab na laén payah kheun. Di ureueng nyan laén hana. Jadi langsung keu kuda nyan. Keuneuk kon ko. Ya, peringkat-peringkat ni. Adak nyang ka trok bak tingkat nyan pih, tingkat la ilaha illallah, la ma'buda jih. Tetapi deungon kana tingkat lagèe nyan, kai ék droe nyan, nyan peuék makam Allah Taala. Keunan? Tetap rasa. Tetapi baru jeuet lah dua, payah. Payah ujian sithon nangku. Jeuet bintang ha nangku. Ha, teuma kira-kira hana ujian, beujinoe hana penataran, naik bangkang ni. Alah sikrek mirah, pan tuyun, baru sikrek mirah. Apakah naik? Hana penataran nangku. Hana ikut. Hana jadi pula balik ni. Ha, nyoe na tingkatnya bakri dengan kira-kira muhasabah, dengan musyahadah, dengan. Ha, jadi, kan dengan di dalam pembicaraan, tetapi dengan perasaan dan dengan bawaan. Hai teulé meunyoe kon teuma tingkat nyan lagèe nyan. Meunyoe ka hai teulé tingkat bak nyan nyang na jiteupeue kira-kira la maujuda illallah nyan nyang na, sama dengan nyan nyang na nyan kira-kira jih, geutanyoe taduek lam saboh gampông, saboh rumoh nyang na bak keudè nyan. Ho tajak teuh? Ho tajak teuh? Keudè nyan. Pakon nyan na keudè? Bak saboh gampông hana keudè, ho tajak? Hari Allah, nyang na Allah, ho tajak? Nyang Allah lagèe nyan. Itu nyoe kan ada jak pun apa lain. Ngon pih na tu, keudè pih na, meukat pih na, kalau pun meukat jak keunan. Ureueng hana jak tahu lain tu. Ya, saya kira bakal hana jak, hana ho jak. Betul tu, mengenai hanya hati manusia ka rata, antara. Rata. Nyan ubat. Ubat putih hati nyang geurata nyan di badan. Nah, nah. Sigohlom tamita ubat ngon peugleh meugeuratan, tapeuriksa lé peue atra geuratan. Iya kan? Meunyoe geuratan gohlom tateupeue peue atra nyang jeuet keu karat, maka ngon tapeugleh hék nyang jam. Bahkan keujeuet sah nyang gleh lagi. Jadi keu, ngon peue atra jeuet keu geuratan nyan. Meunyoe jeuet keu geuratan adalah kira-kira falakin, bèk ngon ié tanah nangku, habéh jaroe teuplueng jih nyang gleh. Minyeuk teubô. Meunyoe jeuet keu geuratan getah u dan boh leubô nyoe jak lam blang, kira-kira jih nyan tibèk ngon pula en takreh boh limeng atau boh kuyun tapeuleueh, jih kira-kira nyan. Dan terakhir. Jadi karat nyan awak nyoe peue atra nyan. Hana seumayang, peue atra ubat. Peue karat bak geutanyoe, hana gét ikhlas, nyan tapeuubat. Peue atra karat lagèe neupeugah teungku, wak nyoe, nyan tapiôh teungku, ka peue teungku. Cuma meugeuratan nyan kira-kira nyan falakin, tarah kira-kira ngon ié. Tapeugah teuh hai teuh gleh lé teungku. Keu hai teuh gleh, tarah alat rak teungku. Kon, nyan kon laén, hana geuteupeue lé ureueng nyan, nyan sama dengan jih. Meunyoe geutanyoe tapeugah peue kon ka hék rah teungku. Oh, kon hék rah, salah rah teungku. Oh, nyoe tapeugah meunyoe rah, hana lôn patéh ban rah nyoe, nyan ka beuh keu nyoe. Nyan beutôi teungku. Oh, geutah boh panah tasampôh kira-kira ngon ija, gleh pun tamah teungku. Keunan cara droe keu takoh pisang nyang kon layu teungku tapeuleueh kan. Ubé na geutah mumat keu nyan, jaroe hana meusaboh boh panah lé nyan. Kan ngon, oh, geupeuleueh meunan teungku. Maka undang-undang ureueng blah panah, peurintah jak ôn na teupeu. Bila ka ilak keu nyan ija-ija kawöh teungku, masa boh rumoh bisa meucaroh ngon teungku. Awak kan ngalat peuleueh. Teuma meunyoe tayue bak aneuk miet, ngon peue yue teungku. Meunyoe na ditu saja, nyan ditu, ya. Nyan kon salah jih, bukan hana dipu jih ngon peue alat uet teungku. Ya. Ya, kaji enak tapi ya, Ibu. Ya, dan kata Syekh, kata setengah orang yang arif. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa nas'aluka rizqan thayyiba wa nas'aluka 'amalan mutaqabbala. Allahumma ya man nuruhu fi sirri wa sirruhu fi khalqih, ihfazna min kulli a'yunin nadhirin wa qulubil hasidin wal baghin, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.